поднялся народ, свободу свою отстоять. Одиною метру взявся наш дух, темру святом разгонять. Братья, офицеры, мы один народ, мы разом живем на земле. Забейте шумем, выбор свой, не хочем мы этой войны. Прочтитесь подрывом правды и тем, гнемся до счастья своего. И мара народа Украине життя, просто как добро было. Властный лук от нестоданных рук, родные идут. Мы белорусы, мы жиром идем, он самый солнечный путь. Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Дорогі мешканці Варшави, дорогі гості, Білошинниками. Ми tutaj świętujemy takie dziady, to taka tradycja szanowania naszych przodków i naszych wspólnych bohaterów, jak Adam Mickiewicz, Tadeusz Franciszka, Nata Mika, wszyscy, którzy urodzili się w Białorusi, dla innych krajów, dla przykład Polski. To jest bardzo fajnie, cieszę się, że jesteśmy razem. Niech żyje Polska, żyje Białoruś! Добре, тут молодь, збирайтеся, коли ласка, унизу.